pot lo du joy ke karung kar bieng long pini lam bajan ke lo ile tum kar bi lun kan arjan number de visual bam sistami nona por hur ke paprang dun pigano lasin non hat jong ke respond alun kan arjan si ik amu ls enterprise along alang tum hoptai si pleng pleng ko pen sistami lakhinia na phai kelang bang dui gelo lasi pini ke labang solar majan pen labang sulun kan jan ai story mate a video concept apu thakle tum lang iglona to tangte a video le start glona si ikamu labang sulun kan razan a video concept mate ai story ke lason hello actor joyram pe lapen actress malin tusupi alang tumsi ke cheng si ke alang tumsi chingki iglo mate alang tumsi chepa chor cheporo bi pu alang tum chingki bom iglo bonjita me actor joyram be alang li tangka vejoni alang li goto si vekdon rong lo lapen alang li ke apor ke dam jita me chijin ni pinang lo actress malin tusupi alang jita me aning chingsa mate aning ke doke actor joyram be phanlo bonjita me ahematum apor ke chonghun e jok alang li kaprek phan donan koklo klabang sulung khazan long samson ning ti aphan actress malin tusupi lapen actor samson ning ti handshake alang le tum chepachor cheporupsi alang tum alususu inun long iglo lapen ani si actor joyram be alang li kaike son auto ek bom ahut samson ning ti mate malin tisupi apinan alangli auto reserve pono lapen alangli aheman je ponthosi chethek iglong loklo actor joyram be abang actress malin tisupi abhan lapen actor joyram be abang malin tisupi ban langdingsi alangli auto pen dam jilo lapen puthot ani alangli lumbor longsi alangli actress malin tisupi ban chingki iglo bochera pa mekano pusi alangli pu iglo actress malin tusupi phan lapen alangli supi aman sistame arji iglo actor joyram be abang si ik amu labang sulun kanarjan a video concept mata story ke line ni khello pathik pen si labang sulun kanarjan a story pachini ponlo na tum aniwang tum kar bieng lo pan disita klong video lang verite na tum hesek ne loksan subscribe no pini lamajang lasi kang tonlo kurwang thu